A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1109. Dè a' Ghàidhlig a th' air sea serpent? Tha seo ann am faclair Dwelly. Craiceann, cuartag mhòr a' chuain, mial mhòr a' chuain, nathair-mhara agus cioran-cròin. Anns an Fhaclair Bheag tha mial mhòr a' ciallachadh giant creature, especially a whale or monster. 'S e sin a chleachdas mi anns an litir seo. Ann an 1872, dh'fhoillsich Courier Inbhir Nis cunntas bho fhear a bha earbsach a rèir a' phàipeir. Bha e anns a' bhàta-sheòlaidh aige. Bha e fhèin agus còignear eile a' dol gu ruige Loch Thùirne ann an Cnòideart. Bha iad a' seòladh ann an linne leaghte. Thàinig fiadh agus b' fheudar dhaibh am bàta iomradh. Bha luchd nan ràmh a' coimhead air cùlaibh an t-soithich. Chunnaic iad sreath de chumaidhean dorcha. Bha iad a' smaoineachadh gur e sgaoth feileagan a bh' ann. An uair sin, thuig iad gur e aon chreutair a bh' ann. Bha e eadar 50 agus 80 troigh ann am fad. Bha trì prospaigean air bòrd. Mar sin, fhuair na daoine deagh shealladh air a' mhial mhòr. Bha i fada agus caol. Bha ceann beag aice, ach chan fhacas sùilean air. Bha croitean air a druim. Agus cha robh lannan oirre mar a bhiodh air iasg. Cha robh i coltach ri ainmhidh sam bith air an robh na daoine eòlach. Chuir iad seachad an oidhche ann an Loch Thùirne. Nuair a thill iad dhachaigh air an làrna-mhàireach, ràinig iad beul an locha. Agus cò bha a' feitheamh riutha ach a' mhial mhòr. An turas seo, bha am bàta fo sheòl. Chaidh a' mhial mhòr tarsainn na slighe-mara air an robh iad. Bha i mu 150 slat air thoiseach orra. Bha i a' gluasad gu luath agus a' dèanamh fuaim mar srann. Lean i oirre a dh'ionnsaigh Chill Ràtha, ag èirigh agus a' cromadh. Ach bha ciaradh feasgar ann, agus dh'fhalbh i à sealladh. Cha robh fios aig duine dè bha innte. Tha aon rud air leth inntinneach mun chunntas. Cha robh iomradh air uilebheist Loch Nis. Bha còrr is 50 bliadhna gu bhith ann mus biodh aithrisean mu Niseag anns na pàipearan-naidheachd.